kmal ungil el ta sils el mei er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el Kausisechakl program. E tirka el ngar er a bita er kemam el tokubets el okiak er a TMC. A Biliani. Kid a medengelii ngka el ngalek el uasei ngka el ulekerulel a media er a beluu er a Belau. Ng mekekerei el ngalek e ngar er a simbung er a lomtechei er a disabled. She's been on top of the world ever since. Me ng kmal ungil a renguk el mo sebecham el host er tia el tokubets el sils el mo er tirka el tokubets el chad. Diak el tokubets er a tekoi er a uldasu le ng they have the brain just like we are. Ng di ngar er ngii a kuk mlo olitechetul a bedengir, me sei kid a doba tia el Kausisechakl e kauklatk er ngii, e welcome er tir el rokui. A Stephanie diak el disabled. A Stephanie a omtechei er a PNOC me a Special Olympics. Kid a medengelii ngka el redil el uasei ng ngilititerir a rebebil er a kora mechitechut a bedengir el special kids, e te win a medal. Tirka di chimo el chad er a Belau el mla win a medal er a world class Olympics. So welcome, Steph. E dirrek el tiang a diak introduce er ngak el mo er a test, me a test a diak introduce el mei er ngak. Ng ongeru el taem el mei er tiang me ng kmal ungil a renguk el mo sebechem el mesekau. E a obengkemam a Michelle, el ta er a uriul er a tia el program e ng mesoiseb, me a Jason me a Siska. Kid a medengei el rokui el uasei tia meketeketang el ngar er ngii. Ng di President er a Republic a ultebedii a proclamation er ngii el uasei a December 3 a di chitii sei kid el sils el melatk er a melebedebek er a rokui el disabled el chad er a Belau. E a di uchei er a domuchel a di soak el ouchais er ngii er kid el rokui a uasei a Tess a President er a Omekesang. She got the job. A Michelle a oureor er a Red Cross. A Biliani a oungerachel er tia el rokui el organization. Me ng kmal ungil a rengmam el mesebechemiu el me teloi er kemam. E ak nguu tia el techall e me let me be the first el uasei Merry Christmas el mei er kemiu me a cheldebechel el rokui el uasei. A kumerang el uasei ng betok a tekoi el kiriu el kmung, me ng diak sal melemolem el bai soak el nguu el kinguu el meskau a Biliani. Le ng a kot e ng ak milsekau el mla er a social media el ulemtechei er kid el rokui me a el mo er a mle klou el conference el mla er ngii er a Korea. Me kam kora di touch er sei, e mtouch er tia el program e Steph, me kid a di meruul tia test el ngar er a, sel di ua kid er a cheldecheduch er a bek el taem. Sel ngar er ngii a somiu el melekoi e kom di soiseb. E kede cheldecheduch el choitii a ta el sikang er kid er chelecha el sils. E a kuk lebo er ngii a temed, e kede kuk osisebei a Siska me a Michelle me a Jason. Kede cheldecheduch er chelecha el 1 hour. The microphone is yours. Mesulang e Mister Toribiong, uaisei a te mla er a Korea a kora di ke mengetachat er a chelsel a beluu er a Belau. Sel mla er a Korea a betok a attend er sel International Disability Alliance, te mla mo er a international level, el ngak el omtechei er a beluu er a Belau, first of all, er a beluad, e omtechei er a Pacific Disability Forum, le dirrek el co-chair er a board, e mlo omtechei er a PDF me a beluu er a Belau el mlo attend er sel International Disability Alliance board meeting, e dirrek el ki mirror sel meeting er a rechad er a Northeast Asia. Northeast Asia, Mister Toribiong, a ikel meklou e meteet el beluu er a Asia el ua Siabal, me a Korea, me a Sina, Macau, me a Hong Kong, e te mirror a first conference er tir el omekdubech er a forum er tir el di ua kid er a Asia Pacific, el Pacific Disability Forum. Me ngak a ua kuk tilobed er tia kid el International Disability Alliance, AIDA board, el olengeseu er a beluu er a tia kid el Northeast Asia Forum. So sei kid el meeting a di ke melemolem me a ngeso el mo er sei kid el Northeast Asia, a di ke mera el ureor er ngii, e ak kmal di ke mle er a Belau el mo er sei kid el Korea, a ureor a di ke melemolem. Me di correct er sei, kese ng diak kungerenger er a Omekesang, me a rechad el blo lsimi e kmo se kmedengei a tekoi er a ua disability, but ak di correct er sei, ng diak expert er a tekoi er a disability, tekoi er a disability a change time to time, me kede ak dirrek el ngar tiang e mesuub, me a ikel kuk suub er a outside a kuk ngar er a Belau e olsisechakl er a beluu er a Belau er a ikel kuk bla ngar er a klemedengei er ngak er a tekoi er a chelitut er a beluu er a Belau. E di bo di cut it short, el a sei December 3rd, el bla declare er ngii a president el proclamation, ak mlo obes a number me te simukais, el International Day of Persons with Disabilities, el beluu er a Belau a teloi er a beluulechad, e le kid a dirrek el mle ratify er sel Convention on the Rights of Persons with Disabilities er a 2013, me kede teloi er a beluulechad el celebrate e oukeu er tia el sils, er a kuk di tokubets el sils el mo er a rechad el miltutelii a beluu er a Belau a mlo omeruul a activities er ngii er chelecha el ta el Sunday, e sel kmal mo last el activity el bo de invite er a rokui el chad a mei er a Sebadong. E se di bo louriul a te sel di mo ouchais a ikel kemak el teletelel sei kid el program er a Saturday. E me di kuchais me sei a theme er chelecha el rak a promoting the participation of persons with disabilities and their leadership, taking action on 2030 development agenda. Se belkul a rubak a se kede mnisiich er tirka kid el chad el ngar er ngii el mesichii me teloi er a chelsel a buai, e mo medengei el kmo se tirka a di osisiu kau, kede di osisiu el rokui e ngar er ngii a teluchelrir a chelsel a beluu, e dirrek el omdengei el kmo se aike el 17 Sustainable Development Goals, kede kmo se a rechad el ngar er ngii a chelitechetir a usiseb, diak a bo lecheloit er aike kid el 17 Development Goals. Me ng ua tia kid a ureor el doruul e osisechakl er ngii a chelsel a beluu, me le kmo se aika kid el ureor el doruul a lak a chad el mo choit, me a chad el ngar er ngii a chelitechetul, lak el bo lemo choit er aika el ureor er a chelsel a beluu er a Belau. Me di bo stop er tiang e kuk msang a techall er a Stephanie, me tirka el, me a Tessie, me a rebebil el kuk el bo lechedaodu. Aki, ka bong e Steph. Sulang e Lani, e Senator, dirrek el mesulang er a techall el kuk sioning er tia el sils el obengkemam me a re colleagues er ngak el kuk me mesaod er tia kid el International Disability Week, me a kid el events el kuk me a kuk mirruul e mo merek er a Sebadong el kirel, me a di orrenges a sulem er a techall el beskemam. Ngak a kuk omtechei er a PNOC, PNOC a ngar er ngii a udodengei el rokui el osengel a chad er a sports er a beluu er a Belau. Special Olympics a ulemuchel er a last year, 2018, e kid a mlo start el member er tia global movement er a beluulechad, me fortunately, kede mlo soiseb er ngii a mo chedal tia kid el klou el movement el ua de ngar er a under sel Asia Pacific region. Beluu er a chad a ngar er ngii a ikel seven regions, e kid a kuk ngar er a eungel a Asia Pacific el teloi er a 35 el beluu er a Asia Pacific. Me a Special Olympics er a Palau a ngar er a eungel a PNOC el kuk osiik a techall me a opportunities el olengeseu er a rengeleked el through sports, el olengesuterir, el through sports el, you know, kuk improve a klengar er tir, betok a tia el Special Olympics a mainly ng geared el mo er a intellectual disabilities. A rechad el fall er a intellectual disabilities a ngar er ngii a three el categories er ngii. A kot e ng sel IQ level or intellectual functioning level er tir a below er a 70%. Ongerung, e te show a ua limit er a at least el two el adaptive skills. Adaptive skills a ikel chad a ousbech er a bek el sils el oureor, e ngar er a school, e work, e play sports, e include a ua tekoi er a communication, academics, health and safety, self-direction, and so forth. Me ng lsekum a chad a show at least two or more er aike el limitations, e ng ua el fall er tia el ID el dirrek. Ongedei a dirrek el manifest aike el condition er tir a uchei er a turn 18. Me sei a ua el kora definition er a rechad el ngar er a intellectual disability. Ng di kid a medengei el uase Belau a kekerei, kede mekesai, me kede try el service er a rokui el chad, whether intellectual disabilities, whether the physical disabilities, kuk a chelitet a chimal, ng ochil, ng bedengel, me a lechub e ng sensory. Sensory disability a kuk chad el mechad, diak lorrenges, diak longedecheduch. So kede try el service, e help, e osiik a ngeso me a opportunities el mo er a rokui el ngeleked, brothers and sisters, uncle, aunties er kid el ngar er ngii a chelitecheterir. So sei kid a kuk part er ngak er a Special Olympics el ta er a olengeseu, e kau tia el mlo mention el uase earlier this year, e ng Belau a mle first el mo part er sel kid el World Special Olympics el mla er ngii er a beluu er a Abu Dhabi me a Dubai, me kede mlo ngeltengat el ngiltitir a retedei el athletes er kid el mong. Sei a ua el kora ulemuchel, el kora klou el opportunity, me kede mlong e kmal mle successful a rengeleked el kuk mle join a 192 el beluu er a beluulechad e compete, e kmal mle ungil a performance. E ng ngmai a medal. E ng ngmai a medal. So sei kid a uchelel a baks er a kuk tekoi er a sports, el ousbech er a sports el try el promote a ua inclusion me a rengeleked el ngar er a chelitecheterir. E dirrek el bo kuchais er a el uase el week e ng mla er ngii a first ever youth regional summit workshop el ngar er ngii a Singapore. Ng ngar er ngii a reteru el ngeleked el redil, el 16 a rekrir el ngar sei, e mei er a klukuk, mla er sel whole week. So, dirrek el first ever, me kede mla ngeltengat el mlo sebechel a Belau el join er ngii, te omtechei er kid, e dirrek el in celebration er chelecha el week, dodengelii el uasei December 3rd, a International Day of Persons with Disabilities, me ng a techall a betok e senator, me kede kmal try el mo er a ikel rokui el sebeched, e osiik a ikid el techall el mei er a rengeleked me a beluad. Ia, kmal mesaul, kmal mesaul, e ak oumera el uasei tia el ta aika kid el document me a recognition er a kabelment er a beluulechad a tekoi, ng di tiang a kmal 25 el rak el ureor. Me se er a domuchel e ng mla mo ungil a renguk el mo medengei el uasei kemiu el ngar tia el rokui a mla mo job er kemiu. Belkul a sei a society a mla open. Ng di tia el awareness a kired el di melemolem el di a dedu er ngii me ng a ta tirke el mla nguu a job e kmal intelligent el member er tia a test. Me a lekora ngar er ngii a soam el kuk test er a mdung e kuk dolo. Ke test a, ke di test. Di test. Di test. Uaisei, me a ungil el ta sils, doureng a sulel a re viewers er kid me a rorrenges. E sola e, a chad er kid er a omekesang a cheldellel a chad el di kutsul a chad a chedal, ngar er ngii a chelitecheterir me a re families er tir me a re supporter me a rolengeseu. Me chelecha e, ak kmal di mo mekedongii a ngklem el kot el domuchel e kede mle kakerker el uasei kede mekerang a address er kau. Oi. Oi, me ak mo oeak sei kid el teletelel a chad er kid er a omekesang e oleker er kau el kmo Joel. Oi. A chad er kid el Joel. Oi. Me kede kora mo ater, me ng mo, ak mo telkib el diak nervous e mengedecheduch. Bo, uaisei. Oi, so, lani uasei, ak mo meskid sel number a proclamation. Kmal omtechei er a chad er kid er a omekesang, ak kmal kora feel el blessed el mlo sebechek el nguu a techall el mo er a deruchall e mengitikaik er a chad er kid. E tia kid el sils a kmal kora dmeu a rengud el kirel, e ng sils el ngii a sei kid kede kmal bedebek, e omdasu er a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir, osisiu el taem e kede dirrek el mo melebedebek a ikel ureor me a omeruul me a teletael el kid a mla remuul el kirel tia el tekoi er a chelituut er a chelsel a beluad. Me ng sei kid el bla el proclaim er ngii a president e declare er ngii el uasei ng mo uaisei, me a proclamation number er kid a 19-276. 270. Ai, 6. 6. Uaisei. E sola e tia el theme er tia kid el event er kid er a International Day a bla el delia lani el uasei promoting participation of people with disabilities and their leadership, e taking action er a ngka el 2030 Development Agenda. Tia kmal kemanget el tekoi er a Merikel. Di sel bo domes er ngii a osengel a chelituut el omes er tia el tekoi, a uasei kede ua dolisiich er sel participation, sel mo omes er ngka el chad el uasei ng uldimukl er a rokui el telengtengil tia el society er kid. El ulokiu sei kid el ua el kora sebechel sel participation er ngii a mesang a techellel a leadership er ngii. Me ng take action er a tia el agenda er a beluad el remurt el kirel aika el 17 Sustainable Development Goals. Ak nguu el mo er sei kid e Joel, e merekong e soak el mo. O, di oismeriich el kora mo melemesum er tia kid el tekingek el kmal di mo ochotii a chimo el okesiu el oeak a cheldecheduch. Kid a telkib el diak kudengei kuk observation er ngak e diak el bo lungil er a orderengesir a rebebil er a rechad el kede kakerous a rechad. Ng di kede kora as if e kede underestimate a abilities er a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir. Tia el cheldecheduch a bo kumuchel er ngii el uasei ngka a chimo el rubak, el mla er tia el ngar, ker a ngka a oureor el tirka, ngka politician. Whether ng soam el governor, ng senator, ng delegate, ng ngerang klel. Engdi ngkang a chimo el tutau e ng milkiis el mo kudmeklii e mera el mo er a ureor. E a lebo er a mlil, e a bita el taiar er a mlil a mla bang. O, ng diak el bang, ke komeng sang. Ng diak el bang. Tia el, o, ng diak ng uaisei, ng bang. Mla flat. Mla flat. Uaisei. O, oi. Ngak a chad er a taiang me a bang, oi. Mla flat. Ng di tia bo lotobedii tia el spare tire e nguu el mei e tia kirel five a nut er ngii e tia di four el nut a lebetik. A tonari er ngii a mirrael el mo er a tonari el uasei le me ta er a taiang, Me ak spare tire, me ak bo kchitutii er a mlik, ak tobengkang, ak mo er a ureor, e ng ngar er ngii a orechudel el meeting el bo er ngii. E sola e chelecha el bo er tia el tonari, a lebong e ng diak a spare tire er tir. Diak a cheldechulel. E kmal kora di omes er a taem e ng di mera el mong. E sola tia el tonari e Joel a ngar er ngii a ngalek el ngar er ngii a chelitechetul el kiei el obengterir. Ngar tia el delengchokl. Me te kora kaiuedasu el uasei ngerang a rolel e ngka el chad a mereched el mo er a ureor me ng diak el dob er tia el meeting. Tia kid el ngalek a me a uasei, "Uncle, ka me e di kutobed a uldesuek e momdasu el kirel me a lungil e mnguu." Me chelechang kmo er ngii el uasei ke mo er aika kid el tia el mlim. Se aika el enat er a mlil. A lak el uid a kora mla ouid aika el nat er tia el mlai. Ai tiang el taia dimlak a nat er ngii. Ng di spare tire el diak a nat er ngii. Oi. E kmal, ng diak di chimong a ngar er ngii. Omeng. Di mle chimo el nat el biltik er ngii. Me ng kmo er ngka kid el ngalek el ngar er ngii a chelitechetul a uasei, kele ungil obong, momes aika el taia er a mlim, aika el kldei el taia five a nat er ngii. Ng ngai a ders chimong er ngii el odak er ngka el chimong, e mngai el osechesii tia el spare tire, e at least e mngar er ngii el mo er a obis er kau e bo lsebechem el mei er ngii er a meeting. A uchul me ak nguu tia kid el cheldecheduch el mo rodemii er tia el proclamation me tia el theme er chelecha el International Day er a People with Disabilities a uasei, besang a techellel ngike kid el sebechel ngar er ngii a uldesuel, le kemam a diak el kemam el rokui el ngar er ngii a chelitechetemam a manpower. Sebechemam el merutech a ureor er a chim e mengid er a oberaod e mekerang. Alta e ng oeak tia kid el ureor el ki moruul er ngii el olecholt er a klungiolel a rengmam me a deorreng er kemam el uasei aki mla me teloi er a chelsel a community. Ak mo lmuut el smisichii sel uasei kede omdasu el uasei aki ngar er a, aki kmal klou er a uldesuam, omdasu el uasei aki ngar er a kemikl. Engdi a celebration er chelecha el Sunday a mla ochotii el uasei a beluu er a Belau a medengelii a chad el ngar er ngii a chelitechetul, medengelii a telungalek, medengelii a chelsel a community er ngii, a uchul me ng sebechel mekedmokl aika el rokui el event, e dirk melemolem el mo Sebadong. Me ng soak el lmuut el smisichii sel tekingek el tillir a ikel bla bo merek el merengesakl el uasei, ng di kiad ngar er a kemikl el kede mo ngar er a belsachel. E sel omobasech el ta er a chad, el take er a lead, el take a action el kirel aika el SDG, tia el community er kid a mo chimo el cherrungel el community, e moving forward e kede omekesang. Me aike kid a bo kdung e kmal mesulang. Kmal mesaul. A leko uaisei er kau, mla mo diak ngar er a kemikl, ke ngar er a TV screen, el ngar er a rokui el household er a beluu er a Belau el rokir. Ak medengei el uasei, sel mlo merek el taem e de mei e ng mle partly ng Koror State Legislature me a government. El a mla mo national government. Ng belkul a sesei el kmal klou el bakes el bla bekesii er a bekot el omuchel el mei er chelechang. Me a beluu er a Belau a mla recognize er kemiu big time. Kemiu tia el ngar tia dirrek el kmal olecholt a ungil el mesel a rengmiu me kmal mesaul a ungil statement er a Kates. E ka le kultulk er a Michelle me a kuk ngar er ngii a kora soal kmo e ng kaureor a Red Cross. E kede ng diak ki bai mo er kemam e kuk ki. Diak, di mdengchokl e ng sel bo el temem me aki stop e ke mong. Okay. Stephanie mla excuse er ngii merael. Ng mak ta er a mo excuse me a uchul a kmo le me Michelle. Oi, me ng sebechel a Michelle a mo mengedecheduch e kau mo kekokau el mei ngike el ngalek el teklau. E kuk le me siskam a. Kmal mesulang e bek el taem el bo lsoam el me mengedecheduch er ngak er tia el obis. E ak subedau ngak a ngklek a di Joel. Sel di kol ngak er a bek el sils. Kmal mesulang e Merry Christmas. Merry Christmas. Oi. E Michelle, ng sebechel di escort er ngii, e kau kuk ngar er ngii a soam el kmung, e bo lsiseb a Siska me a Jason. Okay. Sebechir di ta me tmuu tia el room, kede kora kursi a lolemolem a Michelle. Me a ungil el ta sils el bek el chad el orrenges me a romes er tia el kuk program er kemam er chelecha el sils, e kom kmal mesaul el kuk tune in. E ak kmal outekangel me kuk mlemlemii, e mesa el mo ngerang a kuk ki bo molekoi er chelecha el sils. Kmal mesulang e ke rubak er tia el kuk techall el ki mei me aki mengedecheduch er chelecha el sils. Me ngak a Michelle, ngak a oureor er a Red Cross, e ngak a kuk kora aike el tekoi er a rua health me a social service, aikei a ngii a ngak a kuk kora ongerachel a uchul me ak ngar tiang e blechoel obengterir a rua Lani el ngar er aika el program er tir. E aike el ua tekoi er a rua first aid, me a tekoi er a rasech, sel lemei a okedong a rechad er a family er a rechad el ousbech a rasech, me a rua aika el mo er ngii el seseb, me aikei a ki kuk kora me a ki mo olengeseu er ngii, me a rua caregiver training programs, aikei a dirrek el mo touch er a rechad el tir a re homebound, me a re take care er a rechad el, komeng, take care er a rechad el homebound, me a rengar er ngii a rekuk chelitechetir a bedengir el ngar er a blai, aikei a ki kuk kora mengedmokl. E kora di mo smodii tia el Red Cross me bo modengei el kmo ngera uchul me a klecha ngar tiang el delengchokl el obengterir tirkang e ngar tia el committee, kemam a non-profit el chelechad er a beluu el olengeseu er a ngii a tekoi er a tekoi er a humanitarian, tekoi er a klechad. Me ng a uchul me ak ngar tiang el, e aki oureor el obengkel a government me a other non-profit el organizations el kuk olengeseu er a rechad el ta ki kuk telkib el kobekeklii sel, ko me ngak a diak sal ungil, mo telkib el kuk mo kebekakl er a rechad a ikel kuk meringel er tir. E especially a rechad el kim mo latk er tir a tirka kid el vulnerable el population, e tirka kid el chad el kmal ousbech a ngeso el kuk ousbech a assistance er a kuk tekoi. So, ngak a di ngar tiang e kmal semeriar, ak mera el this whole week has been, ng mla omuchel er chelecha el week e ak mera el leading up to this week, e I've been really excited with the whole week el mo er ngii, le ak mera el personally, e ngak a, I've learned a lot el oureor el obengterir a rechad er a Omkesang me a People's Empower, I mean, sorry, Palau Parents Empowered, ko me ngak di mo mix aikang. Oi. Le ng tiang a ngosukak er a urerek el kmo ng mekerang a bo lsebechek el make sure ak include er a rebek el chad er a ikel ngii a services el kemam a provide. Me a Tesi el ng mla merael e ngke bla kulsisechakl er ngii a tekoi er a first aid. E mera el mellomes. Me ng aki mo melai a test me a ngerang me ng ak di menguiu el mo er ngii e ngka kmal medengei aika el kim ulsuub me a kim ulsaod, le ngkang a mellomes a rengul, sei a kuk, ng diak lomes e ng di ng kuk mellomes a rengul el sebechel el. Me ng, it was hard, personally, el mle olsisechakl er a class with persons with disabilities, but it can be done. Le tirkang a kuk ngar er ngii a ikel ngii a tir a meduch er ngii. So, ak kmal excited el ngar tiang, and I'm looking forward to working with other Omkesang me a PPE for the rest of the week. E di ktelii a ta er a dirrek el, a ta er a call er a obis er a Red Cross er tia kid el kuk ki bla mle mlechesii el strategic plan er kemam a kmo se kede develop e implement a socially inclusive el initiatives el involving er a seniors el me a re aging, mo lmuut er a persons with disabilities. So I think it's only right that we are here, and I know el uase I have the full support er a obis er kemam, me a volunteers er kemam, me a rechad er a board er kemam el olengeseu er a rechad er a tirka kid el persons with disabilities, er a ikel ngii a kuk sebechemam el ngosuterir er ngii. So, hale kora mo mes a bebil er a activities el ki bla moruul, a re youth er kemam a kmal blechoel, el ng mla mo two el holiday programs el bla loruul el obengterir a rechad er a homebound program, a last time el obengterir a rechad er a Palau Parents Empowered, me aike el rokui el activities er a, tiang er a isei, CBID, Community Based Inclusive Development, aikei a Lani kmal mesaul el kmal blechoel include er kemam er aike el rokui me aki kuk help er tir, aike el sebecham el help er tir er ngii. El alta me ak ngar tia el kuk mengedecheduch e a rebebil er a rechedemam a ngar er a Ngiwal el omuchel er sel kuk domekedong er ngii el kmo ng disaster risk management. A ua ikei kid el tekoi a dirrek el aike el loruul el mo er a rechad er a beluu, el always el kede include, el melatk el include er a rechad el persons with disabilities. So, ak kmal excited to be here, and kom kmal mesaul er a techall. Diak a kom mesaul, ngak a kemiu a mle kekerei el ngalek me ng. Oh, oi. Ngak a mla part er tia er a very long time ago. Me ng kmal ungil a renguk el omes er ngii, mla soiseb er ngii a rechad er a Red Cross, Mla soiseb er ngii a Koror State Government, mla soiseb er ngii a National Government. Sel uldesuel a tes el uasei ng mla mo diak kim ngar er a back burner, a ki mla mei er a front, a kumerang el uasei ng mla mo uaisei. A kumdasu a issue el dechelebangel er ngii er chelechang a uasei kede mekerang e kaingeseu el smiik a job er tirka el rokui. Me ng mo diak el, a kumdasu a uldasu a diak el ngar er kid er chelechang, le kid a mla kongei. Ng dirk ngar er tir. Me ng a lak dolengeseu er tir, ng diak bo el tekoi tia el tekoi le ng, even though kede kmal mla accept er tir, di they themselves a feel el uasei ng kora dirk ngar er ngii a kmo ngerang. E sei kid a de overcome er ngii a society el di kiei er a chelsel a kmal ungil society. Me ke kmal mesaul e Michelle. E Siska, e diak kua Jason, mo last e ng chad er a buai. Okay. Ng kora di important el mo ochotii a uldesuem le ng ak medengei el uasei ka parents er tia el, ka di mo mederir tirka el rokui, you've been there all along too. Ng ua ngera el berrad a kumdasu el uasei a bla mla mengubet er kau, le kmedes el mla mengubet a betok el bedengel. Kam kora ochotii e mshare er kemam er tia el kuk as a parents empowerment program. A lak a redemerir tirka el ngalek e ng diak el sal sebeched el di tir. Sel process el muliuid er ngii er aika el merekong el rak. Ngak a mla er ngii a experience er ngak el oureor el obengkel a Armang. Armang? Ngual. Ng dirrek el kmal mle meringel, ng di kmedengei el uasei, those days are long gone. Tirka kid, tirka el mla mo, ng kabilan ngii el dirk mla er a Korea el mei. Ng mla mo sebechel a society el accept er tir, ng di kumdasu a major part, a part er a parents. Kam kuk mo ochotii sel role er kau e, er a uchei er a denguu mesterir a sponsor. Ai, mesaul e Joel er a techall e. Ng mera el tekoi el molekoi el uaseng a bereod a mera el ngar er a parents. A roungalek el ng, se tia el kuk ureor er ngii el Palau Parents Empowered a kuk okiu a ngeso er a beluu er a Merikel e mle start er a 2010. Sei kid a ki kora melasem el mengiil er a parents el ng ua el kora kuk beluu er a Belau, ng ua el diak sei kid el support er a mo er a rengalek el ngalek er a mechitechut. Kede mle kiei er a ngodech el society. Uaisei. Me ng kede medengei el uasei ng ngar er ngii a special ed me a Head Start program me ng kmal ungil a program er tir el mo er a rengalek. Engdi sei kid el kora sel reng el kede oungalek me kede bekikl el release a ngeleked el ng diak de trust er a system. A ngelekam me sel kot el start el ngar er a Head Start er a Ngerbeched e ng soam a di ngii el ngar er a bas el mo er a skuul. Ng diak el soak el obengkel el mo er a skuul. Me ng aki mlo nguu a tia el car seat el mei er a rolel a medal a bas e mo smiik a lechet el mei el ochotii tia el kingellel me ng sel mei e ki ochotii e ki nguu el olel tia el car seat e nguu el olel e ng kuk mo er a bas e a mo er a skuul e ngar sei mei. Sei kid a ua el kora dirrek el osisechakl el mo er a bus driver, me a osisechakl el mo er a rechad er a skuul, me a dirrek el osisiu el taem, osisechakl el mo er tirka el ngalek el classmate er a ngelekek er a Head Start. Le te teloi er a telengetengar er a skuul, obengkel ngka kid el ngalek el kuk ngar er ngii a chelitechetul me te mo medengei el uasei ng ngar er ngii a rebebil er kid el kuk ngar er ngii a ngelsengesir me a, te di ua kid el di ngar er ngii a ngelsengesir. Me ngke kmal mlo, ng dimlak ki realize e aika kid ki kora meruul el uasei ng kired el tobed el mo er a buai, ng diak el kired el di orreked er ngii me. Sei kid el uasei ng kmal ultuil er a parents el ng meringel e kede parents me ng soad el protect a rengeleked. Me ng diak el sal sebeched el kora release er tir el mo er a ngerang el bekikl se te mo metemall me ng kid tia el omes aika kid el bek el program er kid el blo lomes a Stephanie me a Red Cross el kede mesa beluu er a Belau er chelecha el taem el kmal betok aika kid el kuk kora techall el bla lopen el mo er a rengalek me a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir. E ke medengei er a ngar er a mong e kede sel Evans Imetengel a mle coordinator er a special ed, e ng dirrek el mle ta er a taem el doruul er a float. Oh, I see. Kede di ruul er ngii tia kid el ngar er ngii a bank er chelecha el mle ta er a shop er kau. Me ng tia kemam el ureor. It's been, it's a lifetime. Oh, I see. Engdi kede mesa a changes el mekekokil, el mekekokil. Me ng mera el mo a tia kid el theme el year, el tia kid el se promoting the participation er a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir el sei kid el se ng kirir el me tuobed me a kirir el mo er a skuul. Sel ngar er a skuul e te soiseb er a system me ng diak el depth er a betok el ngar er a mengarang. Sei kid a kora di mo medesuii, ng di tia el tekoi er a chelitechut el ki bla ngar er ngii el 24 years el rekil a ngelekam a Aki blechoel di mesaod er ngii er a blimam, part er a blimam, part er a life er kemam er a bek el sils. Me ng aki kora omes er ngii el kmo tia el bai sebeched el kuk kora focus el uasei tia el disability, tia el DIS-ability. Kede bai di change tia el DIS el mo THIS. E ng mo uasei, kede mo menguiu el disability. Disability. Sei kid e kid a mo sebeched el focus er tia el disability er ngka el chad. Kede focus er sel ability er ngka el chad, e uasei ngerang aike el ousbech, e smisichii aike el ability er ngii, me ng mo sebechel di ngii el osiik, e sebechel di ngii el advocate for themselves, e sebechel mo mengedecheduch el uasei, ngera kousbech. Oh, I see. Ia, kmal mesulang a Siska. A Jason a kudengelii el, ngka kudengelii el kekerei el meklou, ng di a skulel a mla er a tekoi er a hospital. Me ng ngar er ngii a understanding er ngii er aika el rokui el tekoi el dolekoi er a. Me ng di soak el kuk di recognize er ngii er a put a effort er ngii el mo er a something el rusuub er ngii. Ng diak el betok el chad a, betok el chad a sorir el mo toktang a eou el senator, sorir el mo er ker e end up el mekerang. E ke sa er kid a focus er a profession er tir. E ak medengelii a Jason, ngka kid er a kekerei el mei, a kot el ureor er ngii a mlo siik a kekerei el kombalii er ngii el ngar er ngii a torak er ngii. Loltak er a ngar er ngii a disability er tir. Me ng soak el recognize er ngii er isei, e ng di uchei er a kbesa olkiung el Biliani, kau me a Michelle, kuchais er kemiu. Tia kid el tekoi er a disability. Tiang a bla el propose er ngii a Michael, e ng legislate er ngii a Senator Koshiba. Me se er a lekot el dubech tia el tekoi er a PCC cafeteria. E ng ua el mlengai klou el kateng er a beluu er a Belau er a rechad el, ua ngar er a mong e ngka, I'm so proud to say ngka ta er ngak. Ng di ua ngar er a mong ngka diak doba el mei er a meseked. A tekoi er a Belau er a ngar er a mong. Kede mengedmokl er kid el uasei, telbiil mengedmokl er kid a mo er a beluu me de mei. Se mla, it's a long gone. Sel sils ak remember er ngii er a PCC el kmal mlo meseked er a ruleldubech er tir el mei me a remle chelemus me a remiko me a ngerang. E a remerredelel Belau a mlo er isei el meeting. It was a very big conference, kom mla ta el mesa er a TV. 2001. Me sei kid el mei er chelechang e a kumdasu el uasei a president just rekindled the fire. Mla lmuut el declare er ngii el oba sel proclamation er ngii. It's a nice idea. A ta er a mle hit er a news er a tekoi er a disability, se er a desiikii a mlil ngkang el oba teri. Remember that? Le ngar er a mong e ng cheldechil a doba er a blil el mei er a skuul. Le ng meringel. But because e ng mle ngalek er a skuul e mlo er a PCC, a effort a kmal mle klou. I probably was part of the little effort. Ng di ng mlo sebeched el di nguu el mo kerding, ngmasech er a wheelchair er ngii el motor, e mo er a skuul e meruul a loruul. So we've been here ever since. Me a ua Jason el mlo er a skuul while this thing was going, e chelechang kuk choitii a klengar er ngii me a uldesuel el omdasu er ngii, e diak di el uldesuel a profession er ngii, ng dirrek el mlo legislator e kursi a kabelment er Oreor er a last el dengar tiang el uasei ng mla mo part er tia el participation. A kired el msa olkiung el mengedecheduch er ngii e mo sebeched el mo close er tia Biliani. I'm just giving you the history of the whole thing. Me a ulak el eko er a Jason. Ka, me mesulang e Reboraidung. Me a ungil tia el sils el mo er kau me tirke el viewers er kid er a tia el sils. E uaisei, ke mera el sel mle 2001, sel conference el de bla er ngii. Me ng mera el mle sei kid er a temel a ua Mike Ruangalibang me a kuk tedak e, me a Tus me a Remang me a, kede mera el mle betok, kede mle betok el remurt el kirel a, sei kid el taem e ngak a ulureor er a special education. El mle physical therapist er a special education, sei kid el taem. Me ng ungil a renguk el mesa tia el movement e Reboraidung el mla mukeroul el mer, me a ua tia el taem, me chelechang kede kid tia el mla mesa Red Cross el mla me tmuu, a PNOC me ng ngar er sel. E kede kid a ungil medengei se a urerek, ak di ua kurrenges er a Siska er a lokedecheduch e ngak a every day deal with a disability, le ng tia a urerek. I see. Me ng Di ua siska el kuk everyday el ngii me a telungalek er ngii a deal with disability, tia a kuruul er ngii er a bek el sils. Sel de uaisei a betok el chad el mla mei el me obengkel a group el remurt el kirel a skel a ngeso me a ngii di el ngar er a remurt el kirel tirka el bebil er kid el ngar er ngii a tokubets el chelitut er a bedengir. E ng mera el mo ungil a rengud el ng ngar er ngii a ikel kuk dongesonges er ngii er a tekoi er a chelsel a ukeruul er a hospital. Me kede aki blechoel el remurt el osiik er sel ngar er a ungil training el kirel a restaff el mo sebeched el improve a services er kid el mo er a rokui el chad. E tokuni a rechad el ngar er ngii a tokubets el chelitut er a bedengir. Kid a ruul sel deresii tia el tekoi el disability, e kede kuk di omdasu e ngike el chad el di melechel el smecher. Ng di soad el kora bai okiu tiang e ouchais er a beluu el rokir a di kousbech er a one example, kid a ungil medengei el kmo se tia el tekoi er a NCD me a tekoi er a sukal a mla mo klou el problem er a beluulechad el rokir me a chelsel a Belau. Ng di chelsel a chelecha el year e bo er a idung e five el chad er a Belau a bla detuk a orir. Me te chelecha el taem e te disabled. Ng dimlak el bechel el disabled. Ngak a mle interview er a veterans. A PTSD. Uaisei. Se ng dirrek el kumerang er a same part er a. Uaisei. So, e kemam a deal with a rechad el stroke me a bek bedengir a rechad, ng di kede bo el kmo se ng diak, tirke a diak el disabled, ng di tirka a mla mo disabled, e bla mo er a wheelchair, kede mo dependent er a tokubets el assistive device, ng wheelchair, a lechub e ng scores, ng ngar er a plan. So, sel bededak el rokui el betok el bek bedengel a rechad me a NGOs, government, a state a mla me soiseb el obengkel a national el remurt el kirel tia el movement. Ng mo ungil a rengud e mo smecher a rengud el oureor el kirel a tekoi er a rehabilitation me a ngeso el mo er a rechad el ousbech a tokubets el ngeso. A kede mera el mereng a sulem el lmuut el kuk nguu a smelel a TMC me ng sebeched el mei e ouchais er a buai el kirel a ureor er a uchelel me lmuut er chelechang me sel osenged el soad el omes er ngii er a ngar er a medad el taem e mera el mei. Le kumerang el kmo se tiang a sebeched el lmuut el mo betok. E ua ika kid el kuk program a betok el chad a mo omes er ngii, tia el group er a community based inclusive development, ng mla mo consortium, uaisei el ngii e. E kede aki melemolem el ua encourage a chad se mei me de participate, rokui el chad er a bek el bedengel a chad el mei me de kede rurt el kirel a tekoi er a disability me a ngeso. So, ng kmal ungil a renguk el melemolem el dirk part er tiang, e ngak a melemolem el di, se er a kot el mei el lmuut e ngak tia di rurt el kirel a tekoi er a disability. So, ak mereng a sulem el kuk recognize er ngak me a urerek me a tia el movement el rurt er ngii, e ngak tia ngar er ngii e melemolem el di ngar er ngii. Sulang. Kmal mesaul a Jason. A temed a diak. Di uchei er a lebo mclose, e di kureng a sulem kau, Stephanie, Michelle, Mates. Tirke kom inspire er a community. That's all I can say. Me ng mo sebechir el participate. Tia el doruul er ngii a di create er a awareness me a betok el chad el ua Red Cross a mo sebechir el me soiseb. Te ngar er ngii a diak el sorir el being recognized, e ng di sorir el part er ngii. So, communicate er kemiu me a Bileani. A lsekum ng ngar er ngii a kora somiu el olengeseu el kirir tirka, ke mo tang el mo rullii. Me a lechub e kom communicate er kemiu me a Red Cross. A lechub e kom communicate er kemiu me a PNOC er a Stephanie. Aike el rokui el ngeso a di me ultuil er tia el program el doruul er ngii. E kau a kora kbeskau el iong el mo kede omuchel, me kulengit er kau me bo mclose er tia el meeting er kid. Kmal mesaul e Mister Toribiong, e me di a kureng er a rechad el tokedok a di recognize er a sils, e de recognize e de oureng a sulel a President Remengesau. E dirrek el ta er ngak e Mister Toribiong, me kuk telkib a conflict, ng di kulmeklatk me se ng no matter what, kede oureng a sulel a President Remengesau el mle declare tia el December 3rd el International Day of Persons with Disabilities, me a uchul e kede melemolem el celebrate, e meruul aike kid el urered er a tekoi er a chelitechut, ng diak di el ta el Sunday a tekoi er a chelitechut, ng bek el sils er sel klechad er kid, a dolemolem el kaingeseu er a ureor, e me di dirrek el ngar tiang e recognize er a Jason me a Tessie, me aike el mulekoi e Mister Toribiong. Ak mla er a Korea e omet a tekoi el mer tir, e kmo se mlead er tiang, me ng ua te mle lead er ngii el ko di telokl, e ak ngar sei e omekedong el mei, me ng kuk dirrek el ulengeseu er ngak el kmo se tirka a mera el ngar er ngii a rengrir, ng ua bla bo klou el chad me aika el bek el bedengel a cheldebechel me a obis er a klou el chad, me se kede melemolem el celebrate er tia el ureor, me ak ngeltak el mla er sel Korea, tir a ngar tiang el meruul a ureor, di dimlak a ureor el moit el milkedmokl el mei er chelechang, me ak kmal mereng a sulel a Jason me a Tessie el mle lead er tia kid el committee el melemolem er tia el ureor a tekoi el chetut, di kede ouchais er a rechad er a beluu el kmo se ng diak di lebo el chelecha el ta el Sunday, ng melemolem a ureor, el already ng di kede bo er a 2020, e ngii a mla mo ngii a plans el bek announce er tir er Eric, me se ng ngar er ngii a lmuut el ureor me a techall me a ngeso el bla dengai er a outside el mei olengeseu er kid el obengkel tia el klou el amt me a chelsel a beluu er a tekoi er a chelitechut el melemolem el domes el diak a stop e. Me ke medengei Mister Toribiong, me se sel once el domuchel er a tekoi, e ng kede ngar er a reseched el terung, me se kede di omekesang el di merael el mo ng diak a kurek er kid, me kede di melemolem. Me kede mera el mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui, e me bo dedak e de celebrate er tia el International Day of Persons with Disabilities, e me join er kemam er a chelecha el Sabadong er a December 7, 2019, er a Koror side, e me de celebrate er tia el International Day of Persons with Disabilities, e de kaingeseu el melemolem er a tekoi er a chelitechut er a chelsel a beluu er a Belau, el melemolem el mo ikrel Belau. Kom kmal mesulang. Kom kmal mesaul. A kumerang el uase kid a romes er tia el program er tirka el chad er a disabilities. DHIS ability. Disability. Kid tia el omes er a llemesel a rengul ngka, me a llemesel a rengul a Tes, me tirke el uleak el mer kid a debes a llemesel a rengrir. Kid di kmo remuul a bdelud el uase tirkang a bebil er kid e aike el sebeched a sebechir, e a Belau a mo ungil beluu. Kom kmal mesulang, e kureng a sulem Siska me a Jason, e sei a tokubets el program er kemam a rechad er a Kausisechakl el kirel a sei. Me ikang, Merry Christmas. Right.